Muhammad KSN. Iya ada darah nih. Alan. Sigman juga termasuk pesulap dengan bayaran klinik yang pada zaman itu. Lafayette meninggal akibat Nah, Ini mati. Status udah belahan. Itu kenapa? kebakaran waktu melakukan aksi sulapnya di Empire Palace Theater di Edinburgh pada tahun 1911. Wah, hujan lagi ya Allah. Pak sini, botolnya udah selesai. Udah belum? kalau kita Belum habisin. oh Mbak Isa aja udah habis. Ini udah habis. Boleh. Kak, habisin. Enak kan? belum cuma 1 menit. Putih nggak mau. Sini. Sini. Untuk tangan udah dibuka. Ya kak ya. Ya. Kalau gelap ya. Kayak ini ya. Diberek. Nah, like dan subscribe channel aku. Minggu ya. Dadah.